Sa'n meddwl dyle pobl 16 pleidleisio gan na ddisgwyl nhw digon o gwybodaeth am y pwnc a dyn nhw ddim yn gwybod beth dylai nhw'n wneud ar y hawl i pleidleisio. Rydw i'n credu bod yn bwysig i blant yn ei arddegau gael y cyfle i dweud ei barn, ond ar y llaw arall fi'n credu bod plant 16 oed yn rhy ifanc i gwybod digon am wleidyddiaeth a i gael diddordeb ynddo fe. Dydw i ddim meddwl dylai pobl 16 gael y pleidleisio achos maen nhw'n rhy ifanc i gwneud barn pendant a gall nhw pleidleisio am pleidiau eithafol yn gall gael effaith negyddol ar gwlad yn y dyfodol.